Watwi ni bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi kwlaimani bai lama kwcharo no kwchaui tongkha Dharmanagar ni simi Agartala phainai demo train. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Patimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokpaiya sini rail lamao. Lai thangnai salbrwi romwi haste gwnangwi watwi phaimani bai dal bidal jwngjalo klainani nangkha hasteni lukurok. Watwini bagwi pillar sakao boundary wall kuwagwi klaimani bai lama kwcharo no kwchaui tongnani nangkha Dharmanagar ni simi Agartala phainai khungsa demo train malkhung. Abo bai damba romwi lama kwcharo no bathagwi ma tongkha train ni passengers rok. Patimung chasal horo Jogendra Nagar rail station sokpaiya sini rail lamao. Baksa passengers rok khe train malkhungni ongkhorwi himwi thangbaikha rail station phaising. Phiyaba bag kainwi kaitham twijak okra chakra tei bwrwi rok khe bahai khe watwini bising bisingo lama kolokma himwi station no sogwi mansinai. Aboni bagwi lama pillar tisawi norjagya sak train malkhung bisingo no achugwi nasingwi tonglaimani nukjakha mangpili. মনে থেকে, মনে থেকে। কোন জায়গা থেকে? আগরতলা। আটকে রয়েছেন যে অনেক, কি কারণে, কি জানেন? হ্যাঁ? কেন এনে আটকে রয়েছেন? ওই এখানে যে পাহাড়ে ধসটা পড়ছে, তার লাগি। তেলিয়ামুড়ার থেকে। কতক্ষণ ধরে বই রয়েছেন এনে? হ্যাঁ? কতক্ষণ ধরে এনে বই রয়েছেন? এখানে কটা বাজলো? অনেকক্ষণ সময় হলো, 3-4 ঘন্টা। এখানে তো আমরা আইছি 8টার সময় আইছি। আইয়া সেটা গেলাম, তো আপনার লোক কইছি 11টার সময়। আর মেয়ে লোক টেয়ে লোক আছে, যামু কই, ব্যাগ স্যাগ লইয়া মেয়ে লোক যাইতে পারতো না ব্যাগের মধ্যে। তো মানে আটকে রয়েছেন যে কি কারণে কইতে পারেননি? ওই তো এখানে একবারে ইয়া পড়ে রয়েছে, কম্পোস্ট পড়ে রয়েছে। Phiyaba train ni pilot ni saktharmung tongmani bagwino katikha kaisa kotor patimungni yakni lukurok. Paithago damba jorani yagulo pillar rasuwi train lamani normani yagulo malnani chengkha train malkhung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.